Vinaka, ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama ni sema tiko mai ena Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Ei, mana tiko tiko. Ei, sa tagi o. Ei, levu, levu, levu. Qori tagi, dua beka na leqa mai na stadium. Sini soli beka na soli kena vasikiliu. Cava o tagicaka, e dua na taro levu me na tarogi, cava o tagicaka? Text mo ni tona. E cava? E cava sa text taka mo? E cava? Kakua. Io. Io. Qai lako ena yakavi. Io. Na sua sara suku tiko qo. Io, io. Io. Sega ni vakayakavi baleta ni sega ni qiri tiko mada ga ena lunch time se noqu recess. Koi, baleta ko se tiko kena mataka lailai. Nomu se yadra, nomu se breakfast ga se tutaka. Turaga kei na marama, au dau Ko na totolo ni vakasama, e? Right. Dua na. No, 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 out. Au na vakasama ko, turaga kei na marama, au dau veivadraudrau. Na totolo ni vakasama. Io, io, io. Qo dua na turaga ni gau qo. Sobo. Io. Vara na qori ni kana ni qo, tu. O koya, a tiko mai Kinoya, e? Io. Keirau sa matau tu na lolo. Tiko mai Kinoya, o koya? Qai mai gunu qo na Raiwaqa, qo donu tiko ko na gauna ni curfew. Io, io. Right. Ko na, yaco na 2000. Io, io. Ko na gauna caka kina na tauri vakaukaua ni matanitu. Right. Na kuya qai caka tiko na curfew. 8 na kaloko, sa tabu ni dua na lewe ni vanua. Me veitosoyaki. Right. Tiko vakadua sara na nomu vale. Biubiu mai ko na turaga ni gau qo mai Kinoya, mai gunu yaqona sara tu i Raiwaqa. Gunu yaqona i Raiwaqa, gunu yaqona, gunu yaqona i Raiwaqa. Vesu qai tamata talanoa na turaga ni gau qo. Kaukauwa ni nona vesu mai na gunu yaqona qo, qai dua na nona saitaka ko na kaloko. Io. Sa oti na 8, sa 10 sara tu ga na bogi. Sa dina. Sa tukuna o koya vei itokani vale, "Ei, au sa takila qo vakadua sa qai." Io, io. Sa qai, o. O moce, raica qo na kaloko sa oti na 8. Sa i Suva, qai 8 na kaloko sa curfew, sa tabu tale e dua na lewe ni vanua e veitosoyaki. Io. Ka na ko sa qai. O meu toso ga kina. Ei, o na vesu, veitalia. Biuta mai o koya, taubale tiko mai o koya me pasi sara ga mai vua na police post e Raiwaqa. Io, io. Vakalailai i liu, mo dua ni Rupes Big Bay tai. Right. Tiko i tai vaqo dua na bus stop. Yaco sara ga mai kea o koya. Sa rogoca o koya dua na domo ni lori ni sa cici mai gaunisala. Nikua, nikua. Rogoca o koya dua na domo ni lori. Io, io. Sa kila o koya, e warai tale ni dua na lori e veiciciyaki tiko na gauna. Lori ga ni ovisa. Na ovisa ga na sotia. Ni sa curfew tiko na gauna. Ko na sa rogoca ga ko na domo ni lori sa ke mai. Ko na totolo ni vakasama qo. Ko na bus stop ga ya sa drau qasi tu kemudrau. Qasi kemudrau qo keda cala sa kele mai na lori ni ovisa i. A ia sara ga na ratou na ovisa. Oi! Tamata viavialevu. Iko mataqali lewe ni vanua vakacava? Iko sa kila tiko na vanua sa curfew, sa 8 na kaloko. Sa tabu tale e dua na lewe ni vanua veilakoyaki. Raica qo sa oti na 8, sa oti mada ga na 10 na bogi. O iko sa veilakoyaki tu ga. Koya qasi tu ga koya, a vuki ga na koya vei ratou na ovisa, sega ni bera ga na koya. Dau! A va sara kau lako tiko, kau qasi tiko. A totolo ni vakasama. Ai, ai, ai. Ai, ga ni io, ko na turaga ko vosa ni ko turaga ni Vanua Levu, ko na ovisa. Kemuni turaga ni vei? Au turaga ni Gau. O tiko sara mai vei? Kinoya. Mai, mai, vodo, vodo. A na totolo ni vakasama sa kila. Ni volai tiko ga o na lawa. Io. Ni tabu na veilakoyaki. Tabu ni dua na lewe ni vanua e veilakoyaki. Io, ka. Kila ko au na veilakoyaki qo mo na vesu. Au na vesu. Au teri lako. Kevaka au taubale tiko au na vesu. Sa qai qasi o kemudrau. Io. Nona qasi tiko ya eratou sa tara gone na ovisa vua. Oi, iko sa kila tiko ni sa curfew na vanua. Cava tale sa veilakoyakitaka tiko, sa vuki ga na ko drau. A va sara kau veilakoyaki tiko, kau qasi tiko. Totolo ni vakasama. Totolo ni vakasama. Mai, me vaqo ga na turaga ni Vanua Levu. Ovisa. Io, ovisa. Io, io. E volai tale tiko ga na lawa o na rawa ni vesu. Io. Ia, e sega ni volai tiko, rawa tale ga ni kana i caqe. Ia, ia, na lawa. Mai Vatukoula, mai Vatukoula. Sega ni Vatukoula tiko ga qori. Totolo ni vakasama. Corobi tu na cakacaka na loma ni qara. Ko na qara ni koula. Io. Corobi tu na cakacaka, corobi tu na cakacaka, dua na konakona ni dua na qara, e cegu tu na cakacaka, ratou lewe vica na boys. Io. iTaukei. Talanoa tu e dua, ko dua talanoa. Ko talanoa, raica tiko na passage, passage balavu. Talatalanoa, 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 qai dua nona raica vaqo, qai sa raica i Kevalagi ni sa taubale mai. Io. Supervisor. Io, supervisor. O ratou vuki tiko mai vua. Io. Sa, koya talanoa tu ga sa lako vata sara tu ga na nona vakamacala vei ratou. Io. O boso sa gole mai qori, a boso vaka Viti. A boso tu ga Viti. Boso sa gole tu mai qori, au sa kerei kedatou me tu sa cuva sobu ena masu. Vuki, o ratou ya sega tale ni qai dua rai vuki vaqo i muri. Io. Nona toso tu mai boso, o ratou raica ga vaqo i liu, o ratou sa bau, mo qai namoraka o boy qo dua na masu. Masu. Na kena masu, na kena kaukauwa. Na gone ya se kaukauwa sara tu ga kina na nodratou veiqai kei na tevoro loma ni qara mai Vatukoula. Io. Io, io, io. Na gone na kena masu, koya na masu tu ga, sega ni bobo sara, vakaraici boso tu ga. Sa mai duri tu boso, e dakudratou na boys. A qai masu. O cei sa masu tiko? O koya ga talanoa tiko. Oi. Koya rai tu ga ni a bobo masu. Sa raici supervisor, dakudratou ya sa mai duri tu. Io. Nona masu tu. Keimami kerea na veika kece qo ena vukumuni Jisu na iVakabula, ratou kece ya. Amen. Taroga sara o supervisor, "What happened?" Tukuna ya, "Boss, there is demon out here, we praying." Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama. Tei dua tale mada vei keda na sere, ni oti ya, qai lesu vei kemuni tale mai. Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu.